nai ye tongnai rao bo panda wo, nrao choungmo bai asa ya pho nung nai. Are pho chini Bru ni kautma wo Mizoram ni ching ye Tripura wo refugee khe khaih ye thannglai phuh ni ma somoi yo chini Bru ni sahka wo, khaihnai rao ni sahka wo tma tma bre malai, brao tma tma souhlai. Akhe Mizoram ching ye Tripura souh ye khaihnai man khe agaremo rao chung choung ye mai nai. Hakchalmo no choung ha sing khe chung joto no agaremo, khaukchuimo, leingmo, dugu mainangmo lama klauma wo, chung joto no choung ye la ni rungnai khe le si mai nai. Abo ni dei yo tini yo boro aini samo chini achu keha. Jepho bo ni mmung rao bini khupo rao pho sasu yaphang lai samo dei yo ang bo no sung nai. Akhe ang nainai rao no sa pal thang chumo le, chini Bru adi yaphang wo ha skamo nching chaih ye refugee hing ye, refugee hing ye Tripura khaih phuh ni somoi wo choung ha sing khe, tini borsi saisi ni borsi kholpheh tham, 2023 souhphai thanngmo no choung ha sing khe, refugee hing pho no kroi khe thanng kha. Mans khe Tripura tongnai bo Tripura tong kha, Mizoram tongnai bo Mizoram pherao phai ha ongmo dei yo. Abo dei yo choung ha sing khe khakchang naima kau ang saoh keha khe le mungha pho khupor mai yag nai khe nuh ya. Tma mi asuh dugu chung mailai ye, bini naisleh musleh chung malai ye, dugu kosto mai yag ye, akhe tuisanai rao pho ha nuhmai ni hing ye samung raisa ye, raisamo bsero chung saihkhau ye khe pring ye, being moi toi saih hoih dei, mai toi saih kai hoih dei khe ong ye, chini sahka ong ye thanng bo ye, ang saoh keha khe le ang chrai dei khe, ang choung ye naimo ching le, ha ba ka ye, ha wang kaham maimo ang nuh ya, kha sanaima pho no tong ou hing ye le nuh khou. Akhe askal ni purthimo dei yo chung pho, chini taimo samung le, chini taimo ha nouh hing ye chung pho tuisa le nangmo ni baoh wo, nang le nang yag ou, ang saoh keha khe le, abo skang ang ma sam se, nrao nainai rao, nrao nuh ye tongnai rao, ang samo khna ye tongnai rao, chung salaimo khna ye tongnai rao sahka wo le, nrao tma bre choung la nai, abo le nrao ni comment section no nrao khna rilai di. Akhe jati no daoh daoh mai ya ha sing khe chung skang rao Isor ni kau dei rao yaphang wo la tongmo taoh askal wo le, Isor no sinai le jati no maya ong ou, jati no snam ou hingmo se skang le kau ma romo taoh le. Abo dei yo chung pho, chung Isor no si ni hing ye ong tongnai rao, ong tong ha sing khe chini jati no se skang ha chung maya ong ye, brekhe le chung romchouhlai mai nai, brekhe Isor ni samung bai khe chung ching chung maya onglai ye, tuisalai ye, chung ha ba ka mai nai. Abo se chung choung le nang hing ye ang joto no yaphang wo kau yaphang sam se. Asing khe, are no chini sungnaima bai sanaima kau bai bo chung skang ha, ayang kau bai chung ha le asing khe ham nai. Akhe achu nung le, nung no le tma brekhe nung no phi nini mmung rao ba sa de khnari mai no yang nainai rao pho khnamchu ye simchupai tong khna. Aini mmung khe Basumoni. O, achu ni mmung khe Basumoni hing yag ou. Asing khe achu nung le buktui para wo achai, butui para wo le tongphi ro, nung na khi wo hing ye klái ya kho phuh wo le. Ang Dinthar wo tong tong na. O, bo achu khe Dinthar wo tong ou, asing khe nung achaimo para rao le si de si mai? Abo khe Tuihol se na. Tuihol wo achai ou achu, asing khe bo refugee ye ong ya kho phuh wo, bo thanng ya kho phuh wo, na khi hing ye klái ya kho phuh suko. Mizoram wo tongnangmo para khe Dinthar para wo tong ou. 1997 jila ni kauthai thaiha thainoi ni baoh wo jati dugu maimo bai kosto kolom malaimo kau rao le nije nije malai nai se sami ong ha sing khe, khnanai rao ni khaphang sehkhrouh yag nai ongkuhmaimo tongnai hing ye ma choung ou. Mai yag nai rao ni khorang, brao ni bukhu bai khe samo, ang sungkhau ye khnamo, thaiha thainoi salai ye ma khnalai mi kau se. Akhe bo ang samo pura purno ong yag ya ye, ang samo ni slái tre sisouh ni mchu mi ong khe, je mai yag nai keha kesu gothe ye malai mi ong khe tre se sungsouh ye nrao khnalai di. Arphuh skam ha wo gulma ongphuh khe, chung pho ha nouh saing ye blung brouh bai tma bai khe ongphi tongmo ni baoh wo Mizoram bagra ongnai skam rao be Betha khe se chá yag ya ong ye thanng ha. Jati kbang ha bagra ongnai rao se khatungmai ya ongsaphai sing khe, chini Bru hing yag naima le krimo bai se ma tong ha. Skam rao bai mchu khasouh khe ong yag samo bai, jeba wo pho naisleh yagmo bai khe chini jati no nuh yag ou. Mizoram wo Bru tongnai rao brao ni sasti kolom dugu maimo jrom no soimai ya ongsa ye phai khe, saoh keha bsa mtoi brekhe youhmai no hing choungmo ni khaphang wo hor sal samai ya khe ye khaihlaipai ha. Stehther ni ching ye ktorther burchuh bura maisoing ye khaihlai phuh ni jo wo mai yagpai ha. Lama wo raohya bai boiya malainai bera ye ma khuinangmo bai, akhe burchuh bura hingnangmai ya zaga wo klái ruh tongnai bai, dalam tuiseh wo ksuh kdol ong ruh ye tongruhnai kbangma bera ma thanngmo pho tong ou. Akhe lama klauma wo chá yag nai, nung yag nai, tuimo kasouh ya ong ye houhkhoi tuikang leingmo bai lama wo thoi ruh ye tongnai pho kbangma bera ye ma khuinanglai ou. Bangladesh rao wo hahsoingnai bai abo ni mtao wo Tripura souh ye nathi hing ye kláikhlailai ja ha. Akhe tre kbangma pho no sanai tong ou, mas khe khaihmo ni le abo ni suh dara wo se ang sagra mi ha sing khe. Ang samchumo thaiha thainoi tre khuisimchumo le lama khaih phuh wo abo are khe kthoi bai kthang bai khe ba khebu hingsouhnangmai ya khe ong ye bera ye ma thannglaimo. Takhu mkhu rao ni daito wo choungkhlai nai ha sing khe, betha khe kha sanai tong ou. Brouh khaih ye souhhingmo ni jora wo pho souhhing ya khe, lama klauma wo takhu mkhu bera ye khuinang nai, ba khebu thoi ruh ye tongnai ongnai rao ni sahka wo le kha sa ye ma tong ou. Akhe tre mungha wo nathi yo chung tong hing ha, nathi yo chung kláipai ha, je thanngnai suh le. Aboro wo borsi, borsi, borsi khol akoing thaoh ya ye nathi hing ye mung kláilai ye tong phuh wo, ha nouh hingma ha zaimai ong ye khosni chung tong hingmo ni dara wo, chini takhu, chini bthoi, chini achailaimo, chini nouhkhong brouh, chini pal kaham, chini chrai kaham, chini mma kaham, mpha kaham, chuimchu kaham, abo zaga wo thoi ye ha chá ye thanngnai kbangma tong ha. Smanglung war ye thanngmo, smanglung tor ye thanngmo chung ha sing khe, khaphang sanai kbangma tong ou. Asuh sol khe ye smanglung para chá ye torpai thanng ha, zaga tong hingmo wo. Abo dei rao jati ni baoh ye khaih ye kri ye, souh ye zaga souhkhlai ye, mmung nathi mai yagpai ye, asa ye brouh tongmo maha pho nuh nang ya. Akhe kthang tongnai rao pho no chung nuhmo kroi. Abo no chung ha sing khe, chini jati pho haba kanaima le mchangmo. Chung dugu kosto mai nang ye, smanglung para bai ba war ye, ong hing ye, aro tong hing ye, nathi yo tong hing ye, ong ha sing khe je maha mthai le chung pho taingmo tong ou hing ye ma choung ou. Asing khe tre wo Assam wo purno ongphaimai ya ongmo ni kau wo se hing sna chini politics lama wo chini jati ni baoh ye tangnai rao jrom soimai ou ma sing khe, Isor brekhe chung hoih mi hing samai ya. Chung abo dei khe dugu kosto kolom bai khe mai ye tongmo chini taingmo ba chung ba tma ong mi mai ya ong thanng hing chung ha sing khe, ksaih sing khe chung ong ye thanngmo no le kha sa ye ma tongphi pho no, chini sahka wo malaimo no ong ha ba, Isor chung no bo ni dara wo mthaohgra mi se ong khna hing ye Bru hingnaima chung tongmo zaga wo khakchanglai ye, khusi bai ronggo khe no tonglai nai khe chung khaphang pho snam ye tonggra sing khe hambando hing ye no chung choung ye lalai sna. Khakchang ha.